Selamat petang kepada servis. Saya Terence Sinding. Saya ingin membentangkan atau present tentang praktikal yang terakhir sekali, itu praktikal work 6 yang bertajuk array. Okey, untuk mula-mula sekali saya akan terangkan iaitu definition of array. An array is a data structure that contain a group of elements. Typically, these elements are all of the same data type, such as an integer or string. Array commonly use a computer program to organize data so that a related set of values can be easily sorted or searched. Ini juga adalah different di antara pointer dengan array in C. Array in C is used to store element of same type where a pointer address variable which store the address of a variable. Now, array variable is also having a address which can be pointed by a pointer, and array can be navigated using pointer. Okey, ini adalah beberapa declaring an one-dimensional array. Untuk yang pertama sekali adalah an array variable must be declared before being used in a program. The declaration must have a data type, int, float, char, double, and etc. Variable name and subscript. The third is that the subscript represent the size of the array, and the last one is an array index always start from 0. Untuk declaring multidimensional array adalah the basic form of declaring a two-dimensional array of size x and y. We can declare a two-dimensional integer array, say x of size 10, 20 as element in two-dimensional array are commonly referred by x, where is the number and is the column number. Okey, untuk coding yang pertama ini adalah get the output of this program. Untuk yang pertama ini kita perlu copy dan paste saja. Copy dan paste dan kita akan mendapat output display dia lebih kurang macam ni. Element of array 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 and 50. Okey, untuk exercise yang pertama, students should key in all the source code as shown below and compile, run the program to get the output. Please state the output result on the given column. Okey, untuk yang ini kita perlu copy dahulu. Okey, sebenarnya saya dah copy dekat code block ini. Okey. Okey. So kita run. So kita akan dapat lebih kurang macam ni. Elemen 0 sampai elemen 9 untuk output, untuk praktis yang exercise yang pertama. Okey, yang ni. So kita dapat output dia macam ni. Okey, untuk practical assignment yang pertama, kita perlu mencari 5 kesalahan yang terdapat pada program ini. So saya telah mengenal beberapa kesalahan seperti ini. Sum kita tukar kepada tanda slash. Okey, untuk yang pertama. Yang kedua adalah tanda dan. Tanda equal ni kita tukar pergi kepada dan. Okey, next is simbol ni huruf main. Huruf besar ni kita perlu tukar kepada huruf kecil. Lepas tu itu yang ketiga. Yang keempat, setelah mengenal pasti kesalahan di
Okay, di sini kita di max. Kita perlu tukar dia kepada tanda done. Okay, apabila kita telah mengenal pasti beberapa kesalahan dalam program ini, kita perlu mencari display output dia. Cari display output dia setelah lebih kurang macam ni. Jap. Okay. So saya coba run. Enter number of element. So letak 70. Ni sebagai contoh saja, sebab saya dah buat. Okay. Kita letak nombor sampai elemen yang ke 10, 11. So kita akan dapat lebih kurang macam ni. Kita akan dapat, itu contoh saja. Ini contoh. Sebenarnya saya dah buat yang ni. Saya letak elemen dia 10. So average dia akan mendapat 0. Okay, itu untuk practical assignment 1. Untuk practical assignment 2, kita perlu mengisi tempat kosong. Mengisi tempat kosong yang tertera. So saya telah mengisi tempat kosong seperti short element of array in ascending order, element of array in sorted ascending order. So saya telah mengisi dan saya telah mendapat output dia lebih kurang macam ni. Elemen 0, 2, 3, 4. So input the size of array adalah 5. Input 5 elemen in the array adalah ini, elemen 0 sampai 4. Okay, untuk practical assignment yang ketiga, kita perlu membuat flowchart dan kita perlu membuat program dan kita perlu mendapatkan output. Okay, untuk program practical assignment 3, kita perlu menggunakan rajah yang diberi. Kita perlu menggunakan rajah di sini dan kita perlu membuat coding tersendiri. Dan saya telah mendapat macam lebih kurang macam ni. Ini. So saya telah baru buat sebentar tadi. So saya telah dapat dia punya coding lebih kurang macam ni. In main, in R1, R2, R3, V average, in sum, in X. So kita perlu guna print dengan scanf untuk mendapatkan number R1, R2 dengan R3. Lepas tu kita akan mendapat average keseluruhan semua. Lepas tu kita try run. Saya cuba 60, 9, 56. Okay. Kalau saya letak R1 pada 60, R2 59, R3 56, average of R1, R2 adalah dengan R3 adalah 175. So ini adalah keseluruhan lah. Dia macam tambah, plus. So saya tadi telah mendapat ini 16, 20 dengan 35, saya dapat 71. Okay, untuk practical assignment yang keempat, ini pun lebih kurang macam yang pertama yang di atas tadi. Kita perlu memahami output apa yang dia nak. Kita perlu copy dan paste. So setelah dapat nombor 0 sampai nombor 9. Sampai nombor 9, so saya dapat output dia lebih kurang macam ni lah. Kurang macam ni. 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 9. Lepas tu untuk practical assignment kelima pun sama dengan practical assignment yang keempat. Kita perlu copy dan paste. So kita dapat nombor 0 sampai nombor 4. 10, 20, 30, 40 dengan 50. Okay, ini adalah untuk discussion dan ini adalah untuk conclusion. So
Ya, ini saja untuk practical work yang ke-6, iaitu array. So okay, so terima kasih kepada Safis.